Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалагаанӡа еизаз зегьы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит. Анаҩс ихацыркын аибашьҩы игәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатә. Идырбан аибашьра иадҳәалаз авидеохроника, еиҭаҳәан Резо Хәарцкиа иҭоурых. Уи анаҩс ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Хьӡи-ԥшеи сҭахымызт искарц еибашьрала, аибашьра анеибахра иалоу зыхьӡыз, ахьӡ-аԥша соур сҭахын даҽакала, аха снамгылар ҟамлеит еибашьҩыс. Агәылшьапқәа ирҿыҵакуп аҟәа, иахыхуп уи аԥсуа бираҟ, иаҳцәыӡуа ҳзымдыруа ҳаҟам, иудырра закәи, ҳарҭ ҭоуба аауеит, ишуаҳамҭо ҳақалақь шкәакәа. Ираҳауеит ани баҟәа, иԥхаз уԥа ибжьы. Алықьса Хәарцкиеи Алла Шьыршьелиаԥҳаи ирааӡеит ҩыџьа ҳарԥарцәа, Резои Ремзики. Дара зхатә џьабааи зыԥхӡашала инхоз ҭаацәаран. Резо ашкол далганы арра маҵзура анихига, ақыҭа аус аҿы иани иаби днарывагылеит. Уи иашьеиҵбы иреиҳау аҵараиурҭа дҭалеит, дагьалгеит қәҿиарала. Ари зегьы мҩаԥысуан аибашьра аламҭалаз. Усҟан Аԥсны жәлар зҭагылаз агәырҩеи ахьаацәгьеи изацәымцеит Хәарцкиаа рҭаацәарагьы. Аишьцәа рҩыџьагьы рыԥсадгьыл ахьчара инагылеит. Резо деибашьуан Аладатәи Ешыра ахырхарҭа ахԥатәи абаталион аҟны. Аибашьҩы хабарда дыбжьаӡит марттәи ажәылараан. Аԥсуаа ҳҭоурых аҟны имши еиқәаҵәаны иаанхоит март 15-16-тәи иманшәаламхаз ажәылара. Иҵааршәыз Гәымсҭа аӡы дырны аӷа иааишьҭуаз ахымца даҿагылон Резогьы. Марттәи ажәылара ахцәажәара даараӡа иуадаҩуп. Ари ихырҵәагаз жәыларан, ҳаибашьцәа адҵа ӷәӷәа раԥхьа ишьҭан. Аиҿахысра ӷәӷәа ҟалоит. Амацәаз иҭакыз ҳар аӷа дыцҟьаны дыргарц рҽазыршәоит. Агәыԥ иалаз рахьтә ихәыз рацәахоит аҟынтәи ицәыӡуеит. Резо уаҳагьы аӡәгьы дибом. Ари ажәылараан иҭахоит даҽа хәҩык ааца. Аҩӡба Валери Григори-иԥа, Габниа Асҭамыр Михаил-иԥа, Кәыҵниа Русланбеи Артиом-иԥа, Ԥачалиа Роман Валери-иԥа, Ҭраԥшь Руслан Мирод-иԥа. Зынӡа арҭ амш еиқәаҵәақәа рзы иҭахоит 222-ҩык. Хабарда ибжьаӡуеит 23-ҩык. 22, 23 шықәса аҟынӡа акәын ихыҵуаз, иҷкәынан, ҭаацәараӡамызт. Еиҳарак хәыҷык сыгәгьы изалаӡом, абри раԥхьа ашкол аҿы аусура саналагоз, АЦ-тәи, А-классктәи харҭәаан ашкол ҳәа иҟан. Убра раԥхьа саналагоз, рҵаҩыс, убарҭ дара рҩызцәа иара икласс напхгаҩыс убра срыман. Ахәыҷқәа бзиақәа, абырҵҟәыл змаз зегьы уа фҩык рҟынӡа аҷкәынцәа ыҟан. Рызегь аӡә дубар аӡә духашҭӡом, рызегь убас рыгәҭа далагылан. Рызегь дара усҟан 78-тәи ашықәсқәа ҳархысхьан ҳарҭ. Изакәызеи хәыҷык арҭ ақырҭқәа ираҳҳәо изыҟазаашьа ҳа иаҳбахьан, изакәыз ҳдыруан. Убарҭ ҳаналацәажәалакгьы абри, нас, амцабз иҩыз еиԥш рызегьы дара ргәы џьбарын, убас, ну, ицҳафырӡа иҟан рызегь аҷкәынцәа, рызегьы дара иҭаз зегьы аибашьра рхыргеит. Абри Резо рыцҳа хабарда дыбжьаӡ. Аусмҩаԥгатә аҟны иқәгылоз ирҳәон аибашьҩы игәымшәареи ифырхаҵареи ртәы. Марттәи ажәылара ҳҩыза Резо даҳцәалаӡеит, аха зегь реиҳа ицәгьаз ари ажәабжь хлымӡаах иан Алла лаҳәара, уи ллакҭа аҭаԥшра акәын ҳәа азгәеиҭеит аибашьра аветеран Даур Агәхаа. Резо ҳаицын, аӡы ҳаицырҩит. Задача аԥхьа иқәгылаз, актәи аҩбатәи апозициа ҳаиԥхьаӡаз агара, саԥхьатәи апозициаҿ сырхәит. Хҩыкны ҳажәақәа еибаркны аӡы ирҩыз Аслан Мархолиа иахьатәи амш аҟынӡа дзымааит. Аконтузиа ӷәӷәала иоуеит. Уи арахь симаны ддәықәлт, Резо ҟәымақәак ҳабжьаӡымызт. Ҳабжьқәа неиқәҳаргон. Уи аамышьҭахь иҵегьы ԥхьаҟа аҩбатәи апозициа ҳаихашьҭуа аҟынӡа ихабар рбеит. Иара ус ачисло 17 рзыҳәа уаҳа хабарда абас даҳцәалаӡеит. Зегь раҳа ицәгьаз ҳаԥсқәа еиқәхеит, Ан ллакҭа игәаӷьны ҳаазхәаԥшуамызт. Шәан дшәыкәыхшоуп лҳәагәышьон, аха илымкаа лацәажәара даара ицәгьан. Убас ибон. Иӡит ҳаҷкәынцәа, рызхара, рҵара рзымҭакәа, рызхара аус рзымукәа, рызхара изымччакәа, рҩызцәеи дареи рызхара неидтәаланы аамҭа рызхымгакәа. Аха ус иҟоуҵои, адунеи аҿы иаҳа иҵаулоу, ицқьоу ажәа иҟоу ҳан, аԥсадгьыл. Ранацәа рыгәхьаа мкӡакәа ицеит рыԥсадгьыл ахьчара. Рхы ақәырҵеит. Убри аҽны Аацы ақыҭа, ара ишыбҳәаз еиԥш, фҩык ҳҵеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Резо хабарда дыбжьаӡит, аха аҭаацәара рхәышҭаара амца мыцәеит. Резо иашьеиҵбы Ремзик иаб игәараҭа имырӡит, иахьа анцәа ишиҳәара дыҟоуп, иара иԥа Резо дҭаацәарахахьеит, амоҭа аҩнаҭа ирлашоит. Аибашьҩы агәымшәа Резо иакәзар, ихьӡ ахаан икашәом. Уи аршаҳаҭразы Аацытәи абжьаратә школ аклассқәа руак ихьӡ ахырҵеит, иара убас араҟа иаадыртит амемориалтә ӷәы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.